Lise Kreutzmannimik ateqarpunga. Kangaatsiarmiuuvunga. 35-nik ukioqarpunga. Taava massakkut Ilulissaniippunga maani imaat eqqumiitsulianik katersugaasivik imaat ukiaanerani suliffigisarakku. Ittuata feriarnerani maanga paarlattaajartortarama. Taava maaniinninni iluatsillugu maani inimi saqqummersilaarpunga. Qalipaaneq, soorlu makkuninnga qalipaasersuineq. Nuummi 1999-imi ilinnialerama eqqumiitsuliornermut ilinniarfimmi. Taava taassuma 2000 tungaanut. Taassuma ingerlanerani qalipaaneq ilinniarlugu misileqqaarpara. Taava tassanngaanniilli soqutigisorujunngorpara siullermik siornatigut soorlu qalipaateqanngitsunik titartaaginnavittarama. Misilillugu assaa soqutiginaq. Suli massakkut imaattortarpunga. Arlaannik qalipaasersuigaangama imaat suli tupattarpunga uu sunaaffa qalipaatit taama atorneqarsinnaappat. Taava meeraallutilli titartaaneq nuannarisaraajuk? Suu. Imaat. Ila anaanama katersorsimagamigit titartagarparparujukka. Ilarparujuit eqqaamanngilakka. Taava qangama immaqa ukiut kingulliit ukiut marluk pingasuunngikkuni qaangiummata takoqqikkakkit inequnaq illarnalaarlunga. Nuummi 2000 tungaanut tassani ilinniarama. Taava ukioq taanna Danmarkimut ilinniariartoqqippunga Kunsthøjskole. Taava ukiup affaa. Taava tassaneereerama pikkorissarnerit annikittut immaqa ullut 14-iusinnaapput taama. Taakkua aamma ingerlattarpakka pikkorissarnerit. Taavalu Nuummi taanna imaattoq ilinniaqqippunga 2005-imi 6-ip tungaanut. Taanna eqqumiitsuliornermut ilinniarfik. Taava tassaneereerama qangama 2009-mi Viborgimi imaat. Soorlu tegnefilmiliornermut, animationiliornermut ilinniarfimmi titartaanertaa ukiup affaa. Taanna aamma ingerlappara. Nunatsinni imaat sumiiffiit assigiinngitsut saqqummersitsivigisarpakka. Ilaanni ukiut tamaasaasinnaasarpoq imaluunniit ukiut allortarlugu taamannak. Ilai annertulaartut, ilai annikittut. Taava Danmarkimi aamma taamannak. Taavalu uanga ilaananga. Assiliatikka kisimik angalasarput ilaanni. Soorlu Alaskamut, Sverigemut, massakkut taakku kisiisa eqqaavakka immaqa puigugaqarpunga. Soorlu immaqa pisuttuartorujuusarama aasakkut aamma ukiukkullu. Qisuit qissiat nassaarigukkit ilusaat misissorlugit imaluunniit ujaqqat sissamiittut arlaanniittuusinnaapput soorlu imanna attoqattaarlugit qalipaaffigineqarnissaa sinnaaneri imanna misissorlugit. Ilaanni angerlartarpunga ima. Nammattagaasinnaavoq oqimaatsorujuuvoq. Taava aamma assigiinngitsut ima soqutiginartissinnaasakka imaattoq suliarisarpakka. Qalipaasarneq qanoq ilinnut sunniuteqartarpa? Imaat. Qamuunarujuk soorlu taamanna nuannaajummerujuttarpunga. Soorunami ilaanni arriitsuaraaqqamik sulisarama. Ilaanni qasusaraluarpunga. Soorlu suliakka isiginnaleraangakkit qattutilaarlugit. Ja. Taava kisianni ima ataasiinnarmik suliaqarneq ajorama immaqa soorlu immaqa una soorlu panerserlugu. Taava allamik suliaqarlunga. Taava naammassinngitsuukkat ataatsikkut ikattorparujuusinnaapput. Taava ima qattutilaariarlugit naammassereerukkit kingorna takunngilaariarlugit takuleraangakkit naa qamuunarujuk attuigaangamik, nuannaajummernartorujummik. Tunua suliareqqaarpara tamaat nalullugu imaat assiliartaassuussanersoq. Taava assiliartaa unanngorami, unarnaq, imaat. Qalipannginnerani una nukara imaattortarakku. Nukara mutiilerisarakku. Taava soorlu nannut amiuteqarama angannguarma meeraalluta pisarinikuusaa. Aana, agannguarma nannuttaata amia. Taava nukara aajuna. Kina taannaanngilaq. Tassami nukara taamaaleqqasuuvoq. Taava allanngortiinnarlugu. Ilaanni assi qalipakka qassiunerpa imaat. Tassa nukkama qanoq iliorneri, timaasa qanoq iliorneri takorusullugu nukara assilisaqattaartarakku. Assigiinngitsut. Kisianni una unaaneruvoq nannumi, nannup amiani assigiinngitsunik ilusilersoqattaartoq. Suleriaatsit eqqaariarakku tassa soorlu isumassarsinermi qanoq suleriaaseqartarpa? Ilaanni soorlu ujaqqalluunniit nassaarigaangakkit. Taava ilusissaa, ujaqqat ilusaa allaat, ima, taakku isigiinnarlugit nassaarsinnaasarpunga, ima, ilutsimik. Taava ilaanni qalipakkami suliaqarama tunuliaqutaa siulliullugu nalullugu qanoq assiliartaqassanersoq, ima. Taava ikkussuinnarlunga qalipaatinik. Taava ilaanni suli naammassinagu ilutsinik takunnileruma isumassarsiguma. Taava taanna naammassinissaata tungaanut suliarisarpara. Taava soorunami takorluukkanni ilaanni allaanerusarpoq. Ilaanni tassa eqqornerusarpakka. Ima nikeraannaavittarpoq ilaanni tunuliaqutaa suliarigukku. Aalajangeruma taanna suliarissavara assiliartussatut. Taava ilaanni naammassisarpoq allaqqinnaannguarlugu. Suut qalipassallugit nuannarinerusarpit? Siullermik uumasut, kalaallit nunatta uumasui. Taava nikerariartuaarnikuupput uumasuusinnarlutik, taava nikikkiartuaaramik uumasut inuillu, soorlu ataatsimut inuup niaqorisinnaavaa, taava uumasut timigisinnaavaa arlaannik akoorlugit. Tassami akulerutsillutik. Taava massakkut inuit. Taakku inuit soorlu kiinnat ilutsit, taakku nuannarisorujuuakka kisianni kinaassuseqanngitsut. Tassami ila kinaassusilimmik ilaarsinanga. Nammineq isumaga atuinnarlugu. Tassa soorunami ilaarsisinnaavunga ilutsinik, assinik. Kisianni kiinaa ilaaqqissaarneq ajorpakka ilisarnarunnaartillugit. Taava aamma soorlu kiinaq kusagigukku. Taava allamik aamma timilersorlugu assit ilaanni, assit isumassarsiakkaat tallimaasinnaapput, sisamaasinnaapput pingasut. Taava assi soorlu uanikkut, uani, uani. Taava niaqua immaqa talii taamanna ikkusorlugit tunuliaqutaa. Taava assilianngorsinnaavoq taava ataaseq. Isumassarsiaq. Kisianni arlaannik imanna tigoralarlugu. Ima, nannuniguna qalipaallunga nuannarisorujuunnginnga. Qangama 2007-imi Kangaatsiamut nanoq takkunnikuugami. Ima. Tassa oqaluttuassartaarujoqaraluarpoq taanna. Taava ima, silamiillunga nanorlu immitsinnut nakkunnikuugatta ima, immitsinnut isigaluta, immitsinnut naamalluta tusaalluta tupinnartorujuugami. Taava taamanili qamannut tung ikkukkami. Taava tassanngaanniit taamaniminngaanniit nanu. Kisianni massakkut akuttunerulaarput. Kisianni nanulioraangama nuannaarujuttarpunga. Tassa imaattoq qanimut imaattoq isiginikuullugu imaattoq puigoruminaannarmat. Ima taamani nanoq Kangaatsiamut takkummat ima anaanama taava takoqqaarnikuugamiuk igalaakkunngooq illup iluaniilluni imaattoq suliaqarujoorluni igalaap uaniittoq. Soorlu suliaqarluni misigisimalersimagami imanna soorlu toortarneqarluni. Taanna silamut imanna ittualeriallarami silaminngaanniit taqqamunga ilumut nannup isigerujoraani. Tupannarsimassaaq. Taava illup iluani. Tassa anaanaga ataataga nukaralu illup iluaniillutik. Taava uanga anaanakkuliarlunga qamuteeqqat ajattorlugit nuinikuugakku nanoq. Naa, kusanaq ineq una. Sila taarsilernerani unnukkuugami. Sila taarsinerani ima nanoq tungujortuugami. Kusanartorujummik tiguartinnarluni suli massakkumut eqqaagaangakku Taanna nueqqaagara nanoq tungujortoq. Kusanaq. Suli tungujortunngorlugu qalipannikuunngilara. Immaqa ullut arlaanni. Arlaannik qalipaasorsuarmik, imaluunniit qalipaasumik, nunatsinneersumik, imaluunniit allameersumik nuannaartorisaqarpit? Meeraallunga Kitty Johansenip nuannaartorerujunnikuuara tassa suli massakkut. Kitty Johansenip Jens Rosingip aamma meeraallungali. Jens Rosingikkut Hans Lynge, Aka Høegh, imaattoq taavalu nunatta avataaniittut aamma ikattorparparput. Suli ilaartorput. Taava ilaanni nuannaartorisanni naapitsigaangama qallunaajussinnaappat imaluunniit allat. Taava ima malunnanngisaarlunga qamuuna imaattarpoq. Taava aamma malugineqarpara soorlu cafémi imaluunniit arlaannik iikkani suliaqartartutit. Suu. Aperineqartarama iikkanuusinnaavoq imaluunniit arlaat pinnersaallunga. Soorlu assersuutigalugu cafémi maani Ilulissani, taavalu SPS-imi maani aamma Ilulissani. Meeqqat uninngavianni maani napparsimammi Ilulissani. Taavalu assigiinngitsut Aasianni soorlu blokkini. Tassa suli aperineqaraangama angertarpunga sapinngikkaangakku. Ata unaana assiliartaa una arnaq, assi qanganisaq maani Ilulissani, atuagaq qanganisaalaarpoq. Una arnaq Ilulissarmiuuvoq orsivimmi orsumik imaattortoq. Aalatsisoq. Uani paarigaluarpaa qisuugunarpoq suna. Taava taanna arnaq kusagilerlugu imaat. Allisillugu taava tigummiaq peeriarlugu nammineq sulunik taarserlugu. Eqqarsaateqavinngilanga sooq paarineraa isumassarsiinnarlunga. Taava una imaattut tunuliaqutaa aamma tassami isumaqartivinnagit nammineq ikkukkusutakka ikkussuutiinnarlugit. Taava una qalipaaffisiaq maani ersippoq, makku ilutsi sooq qalipaaffigineqarnikoq malunnarpoq. Ima tunuani takutilaarlariaq. Ima aana tunuani ersippoq meeqqat qalipagaat. Igitaruna ima maani Ilulissani igitaq. Tigunikuugakku iluatsillugu. Taava iluatigilerlugu ima taava qalipaaffisiarmi una. Qalipaaffigaakku. Taava aana niisimaajarartannguaq inuarartannguaq ersippoq aamma. Soorlu sinnattukka allattoortarpakka ilaanni. Taava soorlu isumassarsiat takkussuutiinnaavittut, sukkaruttormata, tassa uanga arriitsuaqqamik sulisarama, sukkaruttormata angumersisinnaananga. Kisianni ilaanni sinnattoreerlunga iteruma. Taava imaat. Ilaanni allattupallattarpakka. Ilai titartapallalaarlugit. Imaat. Ilai kusanartorujuusaramik qalipaaterparpara sunaarujorujuk. Taava ilaanni allattortarpakka. Ilaanni titartaganngorlugit. Taava suli uku imaattugit qalipaganngorlugit nuutinngikkikka. Taava aamma isumassarsiat assigiinngitsut. Oqaluttuat toqqani taallani, inuit oqaluttuaanni, aalanerani, ilusaanni, ima sunaasinnaavorluunniit. Tassa malunnarpoq soorlu qanga inuit, soorlu siuligut. Aamma pingaartittorujuugitit. Suu. Qaa tassa pingaartittorujuuakka assitoqqat, oqaluttuatoqqat, soorlu meeraallunga aanannguakkunni isiginnaartakkakka oqaluttuatoqqat. Aa, tassa isiginnaartakkakka soorlu aanannguara pilattoq puisimi. Aatannguara oqaluttuartoq. Aamma anaanakkut oqaluttuartut, ataatakkut atuffassisut, sorparujuulut. Taavalu uumasunut oqaluttuarparujuutaa aamma meeraallunga atuangaatigakku Kaali Andreassen. Soorlu tupilaat titartakka ima sorparujorujuuvoq. Taava ilaanni takorloorlugit ersilaartarlunga, sorparujuuvoq ima puisip amii, nannut amii soorlu takugukkit. Taava takorluulertarpara uumagallarmimmi taava sumiissimava, qanorissimava, ima kinaasimavami taava. Soqutiginartorparpara. Taava una qaa sulianni ima kingullerpaajugallarpoq massakkumut. Qanga ippassaaniusaannannguaq naammassivara taanna. Taava tunuliaqutaa, taakku imilertakka akvarelit. Suliarisinnarlugu aamma nalullugu qanoq assiliartaqassanersoq. Taava massakkut amaqqumik assiliartaqarluni naammassivoq. Immaqa piffissaanngitsukkut ilaanni malugisarpiuk anersaanisimaalerujussuarlutit naa qalipaasariaqarpunga soorlu imaluunniit piffissaq tassami. Suu. Soorlu aviisinik arlaannik assiliartalinnik atuarusunnaajorakkit aviisi eqiagisara. Kisianni assiliartaa isiginnaarlugit arlaanniikkuma aviisi isiginnaarukkit, atuakka isiginnaarukkit. Imaluunniit soorlu atisat una atukkat iluseqartoq. Ilusaa takugukku isumassarsiguma, taava ima pappiliaq eqqarsaatigilersinnaavara aqerluusarluni naa. Taava ilaanni arlaanniikkuma pulaaruma oqaluttuaqattaalluta imaluunniit arlaanniikkuma. Ima oqarnangalu angerlarnissara erinigisarpara ingikkuma ima taanna tigugukku erininaq. Taava aamma qalipaagaangama akrylinik ima naamallugit, naamasarakkit qalipaaguma, ilaanni qalipagara qanittuaraallugu. Imaluunniit qalipaasiutit penseli. Ima nuannaraartarpoq ima tipigigerujuttarakkit. Qangassuk 2010-mi ima ittorma maani eqqumiitsuliorneq katersugaassaviup ittuata Ole Gams Pedersen. Ima aperinikuugaminga uani imaattorsinnaaneq iikkamut qalipaasinnaanerlugu. Siullermik takorluugarput tassami iikkamut toqqaannarlugu. Kisianni maanngarama qalipaajartorlunga takuara plade imaattorsimagaa. Ii una kippaa ukua qalipaaffissakka ikkussimagaa taava qaquguunerpa ima manna amerneqalerpa peerneqarsinnaallutik. Taava oqarfiginikuugaminga illit nammineq aalajangissavat. Taava eqqarsarlunga, eqqarsarlunga. Taava ukua takorluulerakkit. Taava qalipallugit oqarpunga katersugaasiviup Toornai. Taava aajuku katersugaasiviup Toornai. Taava uku kortit sisamat. Ukua tungujortunik tunuliaqutillit, tunuliaqutaa assiuvoq. Imannak assilivimmi sermit assileriarlugu. Taava printerikkut aniseriarlugu. Taava ukua qalipagartaat, tassami ukua ikkullugit qalipaaffigalugit. Taava ukua marluk imaat tassa assitaqaratik qalipagaannaapput. Taanna ukua tunuliaqutaa Kangaatsiami imeqarfitta tatsit sikua. Una aamma imaattoq, makku ersipput, meeqqat qalipagaat aamma taamannak ingitaq. Tunuaniippoq aamma taakkua meeqqat qalipagaat. Taava tamaana una qallernialeraluarlugu makkua ilutsit meeqqat qalipagaarnikuusaat kusagilerlugit ima atatiinnarakkit nammineq qalipaatinik qalliinnarlugit. Aamma makku ersipput. Qalipaat annertuut atorsimagamik. Taava allanik qalipaasersuinnariarlugit. Manna alla aamma tunuliaqutaa suliareqqilaariarlugu taava una angut utoqqaq. Uku ballonit qalipallugit taakku. Ima aamma taakku, aamma taanna ingitaq. Taava una utoqqaq illit nammineq tassami. Assit pingasut, assit pingasut assigiinngitsut, tassami immikkoortut qiviallattaallugit soorlu niaqua taamannak, taava timaa, taavalu qarlii, taamannak assigiinngitsut taava taamaalilaartarlugit. Taava ataasinngorami imatut isikkoqalerpoq. Arlaatigut ilisarnartoqarpoq assitoqqat arlaannik. Piviusut assit, tassami soorlu qalipagaanngitsut. Suu, assitoqqat. Massakkut tassa ilinniaqqinnissara suli takorloortaqattaarpara, massakkumugallartoq soorlu Danmarki takorloorpara. Taava aamma periarfissaqarsinnaaguma imaattoq nunanut allanuusinnaavoq, ima, tassa nunanut allanukassaguma imaassinnaavoq oqaatsinik ajornartorsiulaartunga. Tassa suli ilinniaqqinnissara takorloorpara. Ima ilaanni misigilertarama suleriaasera soorlu ataasiinnapajaanngortoq. Taava pisariaqartilertarakku allanik takulaarlunga allanik ilikkagaqalaarnissaq. Taava ima tapersersortuaannarpaanga ilaquttama taava nunaqqatima kammalaatima. Tapersersorneqartorujussuusarpunga qujanartorujummik. Taava ilaanni tunisisinnaallunga soorlu titartaavinnik, qalipaatinik. Tassa tapersersortorujuugaanga ilaquttama. Taava ilaanni tassami Kangaatsiami kisima, tassami kisimiiginnavittaarama qalipaallunga, suliaqarniaraanni. Taava ilaanni aperisassaaleqisarama una qanorippa, qanoq ilissavara. Taava ilaquttakka aperigaangakkit ima tamatigut tamatigut. Kisianni anaanama takusinnaasarpai immaqa una taamaakkukku tassa qaqutigoorgaluarpoq. Suliaqaleraangama annikitsunnguusinnaavorluunniit imaluunniit soorlu meeqqanut titartaasileruma ima ilusaa naammassiinnapajunnagu, tamaviat imaattoq misigissuseqarfigalugu, qanoq naammassinissaata tungaanut imaattoqqissaaq. Qalipaakkakka oqaluttarlugit taava ima soorlu tunileraangakkit ingerlateqqileraangakkit qujallunga taava ima soorlu kissaallugit nuannaarutaallutik inungiligassaminnut. Tassa misigissuseqarfigerujuttarpakka.